Olejný. Well, wherever from, Royal High, the Olejný Graz, Aguilone, Amlath, and Erbin, to Oshuch, a Oisai, a kin Oisai. We with this sit a bee, Bruidir, Isafarnik, Olea, and Erbin, from, and Erbin, yr oedd yn ei tywyth yn ni oedd yn hwn wrth addoliad. Yr oedd yn ei tywyth yn ni oedd yn hwn wrth ddiwylliant y derwyddon. Ond gras a gafodd o ddod i'ch abiaeth. Gwrdd i'ch abiaeth yn y gwneudicioteg yma a barhaodd mewn gwahanol ffyrdd yn wir, ond yr un gras yn dod trwodd drwy weddi a phlygondeb a chyfarfyddiad gwnef a deiar yn y capelu ar ei gwisi sydd o gwmpas yr ynysoedd yma. Yr oedd Cymru yn arbennig o agored i'r ysbryd glân, bu canlyniad felly ar ein diwylliant, pwysigrwydd y gae, prigethiad grymus y gair hwnnw, pwysigrwydd ymynyddiaeth yng Ngwlad y Gân, Gwlad Beirdd a Chantorion, ac felly harbwch oedd iaith ein hadoliad, ac ni chollwyd yn ei yn gyfan gwbl diolch byth, mae yna o hyd. Yn yr Iwerddon roedd hi'n wahanol iawn, iaith mewn ffordd dan ddeiar yn y gwyddoch. Ond bydd fy ddlondeb dros y canrifoedd tan bwynelau yn cynhedlaeth ni. Ac mae'r hen dywollwch yn cyflym ychwelyd. Yr un gelyn sylfaeno sydd wrth waith. Ac felly rhaid ychwelyd at yr hen arfau. Darllena ychydig o esiample o ffordd y saint at obloniant. Mae gennyf yma yr atodiad at yn llyfr gweddi ni fel offeiriaid a ddefnyddir ar y gwyliau yma a hoffwn i ddyfynnu ychydig brawddegau er mwyn rhoi syniad o'r hyn oedd yn gweithio ac a all gweithio eto. The old Celtic idea with the Rotoliadama of sanctity inclined for the most part to a great love of the hermit life, a gwyweddi hynny yn ein derbyaeth. Sir Fôn, Eglwys Chwyfan, Adonis ac yn y blaen, ac bydd wedi bod yna eglwys a godwyd gan Padraig Sant ei hun yn Llanbadrig. Hen dyfodiad a all bod nhw'n wir. Ac felly chwilio am lefydd fel yn y diffeithwch yn arraifft ymhell o sŵn y byd. Ac yn hyn roeddent yn dilyn golau y dwyrain. Ac mi roedd yna elfennau yn dod trwy'n dyr iawn yn y bwy mynachaidd. Yr erbyn yma o fod o gwmpas eglwys ac wedyn, fel yr enyl, canolfannau goleini a gras a gwirionedd yn deillio o'r ffynhonell gadarn honno. Eglwys fynachaidd, yr abad yn bwysig, gras yn gweithio ar bob lefel. Ar hwnna'n. Each locality mae'r seems to have its hermit, who in his lonely chapel celebrated the divine mysteries with a priest, recited the psalter every day, and practiced austerities. Ac mi wyddwn ni bod rheini yn rhywbeth dychynllid. Gweddio am oriau mewn dŵr oer ac ati. Ac wedyn cysylltiad gyda y cyfandir. Fe rhaid
Britain have some Germanus, felly Garamond sound. L'Auxerre in Gaul in the 5th century seems to have given the first impetus to the formation of monastic schools, ac felly pwysig oedd y gair yn well eto a dysgeidiaeth gadael. He is said to have ordained St. Dyfrig, Bishop of Llandyff, and St. Illtyd, priest. A Illtyd, wrth gwrs, a roddodd gwybodaeth i Ddewi. Recommending to them and others the multiplication and assiduous care of these monastic schools, ac aeth felly i fod yn ganolfan a gafodd effaith hyd yn oed ar Iwerddon. Roedd yna nifer o saint yn dod i addysgu'r fawr i gael ei ddysgu. Ac mi roedd yna elwen hefyd arbennig iawn yn rhai o'r llefydd, lle nes di ddeud un rwy'n credu yn sicr llan elwy, Laws Perennis, un cor yn dod i fewn pan oedd y llall yn mynd allan. One choir coming in when another was finished. Uninterrupted praise in church. Rather like petrification in many parts of Ireland now. Fe awnau i ddisgrifio y diwrnod. Ac mae rhaid i ni gael rhywbeth o hynny yn ôl. Fedrwn ni ddim chwarae gêm y gelyn a bod yn fuddigol eistedd. Gwell fod o blaen yr allro neu mewn mangre heddychlon gyda'r diw nac o blaen y teledu neu'r cyfrifiadur y morau maeth. Mae'n cyfrif. Rhaid cael elfennau lle y mae'r diw yn cael ei le yn medru siarad wrth y galon. It is no use to take shortcuts. These saints knew the value of separation from the world. They took it seriously, and there were no easy ways to conquer heaven. We think we can do it our own way and get away with it. Brethren, we can't. We are actually more at risk than they were, because more closely linked with the contaminated ambience around us. Gorffennaf, y wadigau yma. Byddwch lawen, cedwch y ffydd, daliwch y pethau bychain. Y mae llawenydd o ddifrif yn bod yn unig yn hermau Duw ac o dawn i awdurdod yn tai. Heb aras, nid oes heb. Gofynnwn am y ras yma, o leia yn ein coes ni, i fod o'n legu eraill drwy roedd i ddynt yr elfen yma o hedd a ddaw o fod yn ei bresenol dyfyntau i ddechrau. Be joyful, keep the faith, said David as he died. Keep the little things. The Lord in the Gospel spoke of a light. The light that we can give must come from Him. To give it to others, we must receive it. We receive it when we are vibrating at His wavelength and frequency. Otherwise, we too are contaminated by noise.